Аԥсны аԥсацқәа рыхҵәара алзымыршо азакәан аус ауеит. Ари адҵаҟаҵара еилазгаз аҭакԥхықәра идҵахоит, ахараԥсагьы идыршәоит. Аха уи иннакылаӡом. Абна иахӡыӡаауа, аҵла ацәажәашьа здыруа аԥсац ԥысҟоит ҳәа инапгьы шьҭихуам. Уи аамҭазы ацәгьоуцәа рус иацырҵоит. Убас аԥҵарамза 10 рзы Мамзышьха ашьха зыхьчо абнахьчаҩцәа руаӡәык агәаҭарақәа шымҩаԥигоз ибеит 200 цыра инарзынаԥшуа аԥсац ҵлақәа хҵәаны ишкажьыз. Нас аҷкәынцәа ааидкыланы ҩымш ҳархыҩуан, нас ихызҵәаз даҳбар ҳҭахуп, абри амла, избанзар, ирацәаны ихырҵәеит, 231 цыра. Зегьы иреиҵоу ашьапашәпара 4 сантиметрак иҟоуп, зегьы иреиҳау 10 сантиметрак иҟоуп. Убас угәы унархьуеит ианубалак, ҩымш ҳархыҩуан, уахыки ҽнаки, абри амшқәа иҟоуп, ижәбоит, аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, аха нас имааиӡеит. Ауаа маҷуп иҳамоу ахьчара азыҳәан, аха згәы блоу аҷкәынцәа, ашәарыцаҩцәа ыҟоуп, арахә зманы итәақәоу, иҭабуп ҳәа расҳәоит, аҷкәынцәа инырбалакгьы, убригьы иҳацхраауеит. Аущерб аганахьала иуԥхьаӡозар, 231 цыра, абри 20 шықәса, 25 шықәса ашьҭахь убас изҳауан, 2000 куб еиҳаны убас аҵла дуқәа абас изҳауан, ирласны изҳауан иара нас. Еиҳарак дара аԥсац ҵлақәа ахьаарго иналукааша аҭыԥқәа иреиуоуп Кәыдрытәи аиҩхааи Мамзышьхеи Бзыԥтәи аиҩхааи. Мамзышьха абнатә нхамҩа иахьалаго иҟоуп абнахьчаҩцәа ргәаҭаратә ҭыԥ. Дара ируалуп урҭ есыуаха рыдгьыл ҵакыра ахьчара. Аха уахь уназго амҩақәа ахьырацәоу иахҟьаны иахәҭоу ахылаԥшра аҭара иахьӡаӡом. Абна амаҵ азызуа ауаа ҩаԥхьа аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра рышҟа, изҿу аус ааныркыларц азы. Аҷкәынцәа рышҟа сҿынарханы исҳәоит, абри шәҽаанышәкыл. Аԥсуаа иртәыз зегьоуп. Ари ҳаԥхьа ҳахәыцроуп, ҳаԥхьа ҳахәыҷқәа ҳрызхәыцроуп. Иҟалозар, шәҽаанышәкыл, аҷкәынцәа, абри иаҿу. Уажәы, вот, МВД городдел аҟнытә уажәы, вот, иахьа уаҵәы апост ҳаргылоит, есышықәсагьы иҳацхраауеит даргьы, приказ анроулакгьы, иааины абра дежурство, ГАИ аганахьала, аучастковый, вот, ҳа ҳтәгьы, ҳлесничийгьы, ашықәс ҿыц аанҵәаанӡа убра игылазаауеит. Ашықәс ҿыц ааигәахацыԥхьаӡа аԥсац ҵлақәа рыхҵәара иазҿлымҳау рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом. Ҵыԥх уажәааны арбагақәа рыла, шьҭа арамзазы иалагахьан аԥсацқәа рыхҵәара. Абнахьчаҩцәа ирыԥшаауа ашықәс ҿыцазтәи аҵлақәа зегьы лбааганы ашьҭаҵарҭаҿы ирҵәахуеит. Дара ушьҭа рыԥсы рызҭаҵом, аха ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рахь идәықәырҵоит ашықәс ҿыцаз ирхианы идыргыларц. Наала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.